pasanganmu Ali alara yo ala Ali alara yo dengan bismillah doa dan indah dibuka Allah dipanggil ulu doa langgar dagang tidak Allah dipanggil ulu doa langgar dagang tidak dengan bismillah doa indah dibuka Allah tidak dia ulu gato malang pada dagang tidak sabalun marun jangan do malang patimba bali abakum puat pedo malang do ninya mama Allah disuo lamang do malang di tapian Allah timba ama pisau do malang lalakoan dengan bismillah doa layak kami buwe alai ado panonton do malang dari sastra unan nonton doh malang dari sastra unan kode kami doh malang dape geleran batanang tanang apa nonton keri lo jakonan nyarang rantau nak pulang abatanang apa nonton keri jokana muka din mahwe tak guno lagi dapat pandang alai sabak wakatu do malang do izinan muka din mahwe tak guno lagi papandang alai sabak wakatu do malang do izinan tanang panonton
mulailah kini mulai dibuka cerita kiri jo kenan alai dikolah pati do malang kanan jo kiri alai indah di maca cek malang di laluan. Iya jadi takut. Onan panang atau malang upe si cincin bakawan malam joka titiaran anggua samo bunyi balain alai panggua samo bunyi balain anggua samo bunyi balain awak adu bondedo komandanganyo awak nangu komandanganyo walaupun pintaran kini lebalai kemana? Kamu oleh tak galak sudah. Mandalang subur dengar suara azan hanya meminta kita berdua. Oi orang Padang do Padang mahani banang elok dipunta lon dia nak singke alai singke kadar oi kapagunno jika di papanjang dulilah bilang elok di singke sajo de kanan lain. Oi dewa katu Allah mahu kumpulo. Iya.